Pamiarsa, silih tunggil pangupaya sane kantun rajeg kamargiang ring sajeroning nglestariang tur nguripang sastra Bali, utamanyane majeng yowanane, inggih punika nglintangin pacentokan sastra. Pamargin inucap sida nyayobin wimbakara nyurat, mapidarta wiadin mageguritan sane sampun muatang regenerasi ring tengahing krama Bali. Malarapan pacentokan sakadi nyurat, mageguritan miwah pidarta basa Bali, sapisanan pinaka jalaran nangiang manah yowana Bali antuk tresna tur nglestariang tetamian leluhur sane sampun muatang regenerasi ring tengahing aab jagat sakadi mangkin. Daging-daging tetuek, sesuluh urip, sane dados bantang nyastra inucap, pinaka tuntunan majeng krama sane patut kauningin, katelebang, saha kalimbakang antuk nampenin pakibeh jagat, tios sida kapanggih ring padesanan, banjar, sekolah, saking pacentokan sastra, taler sampun rajeg kamargiang olih mahasiswa sastra Bali ring Universitas Udayana. Ring pamarginnyane, taler ngunggahang uger-uger tata cara miwah tembang sane kadadosang lomba. Peserta untuk lomba nyurat lontar sebanyak 80 peserta yang dibagi atas dua kategori, yaitu putra sebanyak 25 peserta dan putri sebanyak 55 peserta. Lalu pada geguritan kami mendapatkan sebanyak 18 pasang peserta yang di antaranya dibagi lagi menjadi dua kategori, yang putri sebanyak 10 pasang peserta dan yang putra sebanyak 8 pasang peserta. Kami sangat berharap semoga kegiatan kami ini dapat memberikan wadah kepada adik-adik dan generasi muda yang memiliki minat dan bakat dalam bidang bahasa, sastra, dan aksara Bali, supaya mereka dapat mengembangkan diri mereka menjadi lebih baik lagi. Tios punika, para pamilet sane rauh saking wewidangan sajebag Bali taler kadaut tur gegiras antuk ngamiletin pacentokan, sakadi pacentokan nyurat lontar, inggihan kawagedan sane sampun kaplajahin ring keluarga, sida sayan katincapang malih risampun polih tuntunan saking guru ring sekolah. Tiang belajar nyurat sejak dari SD. Nika pertama diajarkan oleh ibu saya, kemudian pas di sekolah diajarin oleh guru saya. Sekolah tempatnya belajar, jadi para pembina yang telah membimbing saya di sekolah itu membantu dari melatih teknik bentuk tulisan, kemudian untuk saat ini mengikuti lomba, para guru juga mensupport saya dengan memberikan sebuah lontar untuk media saya berlatih. Asapunika taler, ring kawentenan sekolah wiadin universitas sane dados genah mlajah sastra Bali, kauningin kawentenannyane kantun dedeg. Yadiastun, wilangannyane naenin tedun. Nanging, nyabran warsa, mahasiswa sane kadaut ngranjing ring sastra Bali, pamekasnyane sane wenten ring Universitas Udayana, kantun mamargi becik. Tren minat anak-anak muda untuk belajar sastra Bali sebetulnya cukup stabil ya. Itu bisa dilihat dari secara formal, bisa dilihat dari banyaknya atau jumlah peserta didik di satu perguruan tinggi, khususnya di Prodi Sastra Bali, yang jumlahnya sebetulnya relatif stabil ya, walaupun ada penurunan ya, kisaran antara 20 sampai 40 lah satu kelas itu. Jadi itu memang fluktuasinya ada, itu barangkali sudah terjadi di mana-mana. Juliana, Bali TV.